Timor-Leste presiza halo kooperasaun ho nasaun seluk hodi haree ba krime oioin ne'ebé akontese iha rai-laran. Segunda semana ne'e, Vise-Ministru Koordenasaun Polítika Esterna Indonézia ho nia delegasaun hasoru malu ho Ministru Justisa hodi ko'alia liu kona-ba oinsá atu hametin kooperasaun bilaterál entre nasaun rua ne'e. Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, Timor-Leste presiza halo kooperasaun ho nasaun seluk hodi haree krime transnasionál ho krime oioin ne'ebé akontese iha mundu, inklui Timor-Leste. Ita-boot sira hatene muito bem katak problema migrasaun, azilu polítiku, sai mós asuntu ida ne'ebé iha Ministériu Justisa Timor-Leste, nune'e mós iha Menko Polhukam Indonézia ninian, i sira tenta identifika hamutuk ho Polri, hamutuk ho instituisaun sira relevante ne'ebé iha Menko Polhukam ninian, para que ita atu halo servisu ba oin. Uluk liu sira mós, ita hakarak agradese ba sira-nia delegasaun ne'ebé mak mai, sira mai atu bele hasoru Ministru Justisa, i ao mesmo tempo sira atu aborda tan servisu sira iha polítika, ekonomia, kultura, no mós ba iha justisa, i liuliu ba iha rejistu no mós imigrasaun ninian. Entaun, iha ne'e ita presiza tau nafatin hanoin ba malu i troka hanoin, oinsá mak ita haree ita-nia law enforcement sira, ita ko'alia kona-ba ita-nia instituisaun ka ita-nia kelembagaan sira ne'ebé maka neste momento halo servisu iha servisu migrasaun ninian, iha servisu sira iha fronteira, ho nune'e mós oinsá maka atu fó rekoñesimentu ba iha dokumentu sira hotu-hotu ne'ebé entre estadu rua, iha relasionamentu ba iha mobilidade povu rua iha ba sai tama iha área jurisdisaun estadu rua ninian ka iha nasaun rua ninian. Governante ne'e mós esplika, kooperasaun ne'e la'ós atu hala'o de'it ho nasaun Indonézia, maibé presiza mós kooperasaun ho nasaun seluk, tanba tempu badak Timor-Leste sei sai membru permanente ba ASEAN. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.